Wéinst den AB-Woche sinn elo ganz vill Schüler all zweet Woch am Homeschooling. Mee do sinn d'Erfarunge ganz ënnerschiddlech. De Yannis huet verschidde Schüler bei engem Dag Homeschooling begleet. Also, et ass grad 8 Auer moies un engem Méinden an ech mengen ech si grad sou virun enger hallwer Stonn opgestanen oder sou. An engem, am Normalfall, an enger normaler Schoulwoch stinn ech ëmmer sou um hallwer 7 op, mee elo kann ech et mer halt leeschten bis hallwer 8 schlofen ze kënnen. Ech waarden elo dass mäin alleréischte Cours ufänkt, et huet schonn e puer Minutte Verspéidung. Et ass elo grad méindes mueres um hallwer 8 an ech sinn elo och grad eréischt opgestan. Ech sinn nach relativ midd, awer ech maan mech op jidder Fall elo mol prett fir mäin alleréischte Cours dëst Woch. Mir hunn e puer Schüler aus dem LGE gefrot, wéi hiren Alldag mam Homeschooling momentan ausgesäit. Also a mengem Homeschooling bei eis an der Klass, mir maan zimlech vill Cours trotzdem an ech fannen d'Proffe kënnen dat awer gutt andeelen, mat der Schoul a mam Homeschooling gedeelt. Also bei eis am Homeschooling ass et am Fong sou, dass déi meescht Proffe ruffen eis un iwwer Teams. Aner Proffe schécken eis och einfach nëmmen Hausaufgaben, déi mer solle maachen. Also et ass am Fong eng Mëschung vun deenen zwee. Gréisstendeels kréien ech einfach Hausaufgaben an de Coursen, wou ech halt fir e gewëssen Dag fäerdeg muss hunn, meeschtens fir de Freiden déi lescht Stonn. A soss sëtzen ech wéi normal virun virum Bildschirm an de Proff erkläert eis de Cours. Also vu mengem Homeschooling hier ass et esou, dass ech effektiv nëmmen zwee Deeg hunn, wou ech elo wierklech vill schaffe muss, awer fir de Rescht hunn ech bal guer näischt ze dinn am Homeschooling. Wéinst der aktueller Situatioun muss och de Schülercomité hir Versammlungen online halen. All Dënschden trëfft sech de Marius mat senge Kolleegen aus dem Schülercomité vun doheem aus. Moien, haut ass Mëttwochs a fir haut hunn ech iwwerhaapt keen Homeschooling. Also gesäit een, et ass den drëtten Dag a meng Motivatioun ass scho bal ganz fort. Also et ass lo halwer 12 an ech si scho fäerdeg fir haut. An jo, haut hat ech am Fong just 3 Stonnen richteg Cours, dat heescht jo, et war e relaxen Dag. Als nächst hu mär d'Schüler gefrot, waten si wéilten un hirem Homeschooling gär änneren. Also natierlech vun engem Point de vue géif ech natierlech am léifsten hunn, wann ech iwwerhaapt näischt ze dinn hätt. Awer wann ech elo wierklech vun engem eeschte Point de vue, och wann ech mer meng zukünfteg Schoulcarrière ukucken, eppes ännere misst, Dann hätt ech definitiv gären mol a verschiddene Fächer iwwerhaapt Cours an den Homeschooling-Wochen. Wat ech géif änneren ass vläit, dass mer méi oft Cours hätten a méi oft d'Proffen och giffe sech bei de Schüler mellen. Ech sinn immens glécklech eigentlech sou wéi d'Homeschooling organiséiert gëtt. Et ass eng gutt Mëschung vun Hausaufgaben a vu Cours. Ech mengen dat eenzegt wat ech ännere géif ass wierklech all Stonn virum Bildschirm ze hunn, well ech selwer mengen dass dat méi praktesch ass. Well ech erwësche mech selwer e puer mol wéi ech d'Hausaufgabe schreiwen, mee wahrscheinlech näischt léieren. Also ech hat elo grad Mëttes Paus an ech hunn elo déi lescht Stonn fräi, well mer keen Englesch hunn. Awer de Moien hat ech awer all Stonn Cours. An jo, dës Woch war am Fong relativ relax vis-à-vis vun all deenen anere Woche wou ech bis elo doheem war. Ech muss wierklech soen, ech sinn immens midd. Net nëmme wéinst dem Homeschooling, awer och vun der Schoul selwer, well et ass lues a lues stresseg. Zum Schluss hu mir eis dann nach d'Fro gestallt, Wat hues du da léiwer, Homeschooling oder richteg Schoul? Wann ech elo kéint wielen tëschent Homeschooling a Schoul, da géing ech awer scho léiwer an d'Schoul erëm kommen, well jo et ass zwar relax doheem, mee mir léiere scho vill méi wa mer an d'Schoul kommen. Ech hunn d'Schoul léiwer, zu engem well ech dann do och d'Gefill hunn, ech kréien eppes mat, An zum anere muss een och bedenken, dass wa mer all Woch dozëschent Homeschooling hunn, dass gefillt all Woch, wou mer an d'Schoul ginn, eng Prüfungswoch ass. Och wann Homeschooling vill méi angenehm ass a vill méi chill ass fir am Dag ze maachen, mengen ech, dass Schoul selwer a Persoun vill besser ass fir d'Educatioun an och méi spéit fir d'Liewen. Ech hätt zwar awer léiwer elo am Homeschooling wéi an der Schoul ze bleiwen, well am Homeschooling muss een net all Dag sech këmmere fir an d'Schoul ze goen an op de Bus ze goen an sou. Äddi.